Soğanı rendeleyin. Sonra bu süzgeçten geçirdin. O suyunu doğal balla karıştırın. Akşam uyumadan önce, sabah kalkandan sonra aç karnına bir yemek kaşığı bunu yutun. Bu olar ki çok öskürekleri var ve öskürekleri geçmiyor. Asma olan kardeşlerimiz olar ki nefeslerinde sıkıntı var. Bunlara çok harika faydaları var. Bu soğanla balın ayrı faydaları da var ki aşağıda onu yazmışık. Dikkatle okuyun.